هاي هي يا muscle هاي بال head of temporal bone؟ اللي هو lateral pterygoid muscle، وهاي ال medial pterygoid muscle. زين، وهاي ال buccinator واضحة كلش هنا. هاي zygomatic arch، هاي temporalis muscle تشوفوا كلها. هاي temporal fossa، هاي infratemporal fossa بين ال mandible وال pterygoid muscle. والعندك هنا anterior اللي هو ال maxillary styloid process وال mastoid posterior، سوت لي ال infratemporal fossa. كلش space بين two muscle وال mandible. زين، بيها structure ات من ضمنها ال maxillary artery وال maxillary vein و mandibular division of trigeminal nerve هنا بيها من ضمن ال content of this. ال maxillary division of trigeminal nerve يكون بين ال pterygoid، medial pterygoid و lateral pterygoid. هسه نجيب لكم مقطع ثاني نشوف لكم. هاي عندك ال digastric، هاي هنا المفروض تكون stylohyoid muscle، هاي مقطوعة. هاي digastric، هاي stylohyoid muscle، هاي styloglossus muscle، styloglossus، stylohyoid، وكو stylopharyngeus طبعا ما للداخل صايرة. هاي digastric posterior belly وهاي digastric anterior belly. هذا ال nerve الاصفر هو hypoglossal nerve. هذا 12، هذا عصب 12. هذا العصب شنو؟ العاشر. وهذا العصب تشوفه طالع من oval window اللي هو mandibular division of trigeminal، facial، منها يطلع بين styloid وال mastoid، facial منها يطلع. هسه نشوف عندك branch ات مال ال facial nerve. هاي parotid gland duct اقصد، و submandibular gland، digastric muscle، facial artery واضحة هنا، sternocleidomastoid، trapezius muscle. عندك هذا هو ال common carotid artery internal و external. هذا اذن هذا ال facial، هذا internal jugular vein. هذا مو ال vagus؟ يا هو هذا ال vagus طبعا، هذا ال vagus. وهاي strap muscle مو كلش واضح هنا. هاي omohyoid مقصوصة، هاي omohyoid، sternohyoid. زين، وهاي sternothyroid جواها. هنا هاي ماكو شي بعد بيه. هذا عندك ال facial artery. هذا شنو هذا؟ تشوفه اللي هو ال branch من ال external carotid artery يصير عندنا maxillary اللي هو هذا. زين، هذا superficial temporal مطيني اخر شيء الى maxillary artery، وهذا ال branch اذا تروح ال anterior لل tragus هذا of بين هذا ال head of ماليا of mandible وال external acoustic meatus يفوت ال artery اللي نسميه superficial temporal artery. Okay، هذا هنا اذا بس من superficial الى deep، deep كلش. هذا شوفوا هنا كلش واضح، هذا حتى يسهلك شوي عندك هسه اذا infratemporal شفتها واضحه هنا. نجي more deep ندخل، احتمال نجي الى pterygo، يعني شوي ندخل اكثر، pterygomaxillary fissure في طبيب sphenopalatine artery. يعني هذا branch من ال maxillary artery اللي هو ال third part يسوي لي ال sphenopalatine artery، sphenopalatine artery. زين، وهذا ال branch اللي هو بعد ما ندخل هاي ال pterygoid muscle، ال lateral pterygoid رايحة هنا من هنا، تبقى ذين ال muscle ات اللي تشوفوه هنا اللي هي تسوي ال constrictor muscle مال pharynx، middle constrictor او superior constrictor، middle وال inferior constrictor. ذني superior. ذني هاي ال constrictor هي اللي هي middle constrictor. زين، اللي يهمنا هنا بيها ذني هاي هاي العضلة اللي جاية من ذني اللي tensor، نسميها tensor palati، ذني و levator veli palati، ذني tensor tympani و tensor veli palati، ترفع لك ال palate اللي هذا. ذني عضلة تشوفون واضحة، tensor veli palati و tensor tympani palati، العفو، tensor و levator، tensor و levator veli palati ذني. ذني. اذا okay، انتم ماخذين ولا ما ماخذين بال اي ماخذيها. Tensor ات. زين، يبقى ذني العضلات تشوف هي constrictor، superior constrictor، وهنا ال middle ويا ال hyoid bone middle، ويا ال thyroid هو ال inferior constrictor muscle. يعني لو اجي هسه اجي عليها constrictor muscle ويا ال thyroid cartilage هو middle inferior constrictor middle هاي، وال superior constrictor هاي superior constrictor. على ال palate levator وال tensor veli palati، هاي سوي tense وهاي سوي levate، هاي uvula. هاي شنو؟ هاي ال tonsil. زين، هذا ال pharynx، احنا ما اعطيكم ال pharynx، ماخذين pharynx ولا ما ماخذين؟ بعد ما ماخذين؟ لا، عندنا مجال بعد. فمن نوصل لل pharynx نحكيكم على هذا اللوزتين اذا سامعين بها، هي ال tonsil بين ال two fold، هي palatopharyngeus اللي هاي و palatoglossus اللي تروح لل tongue. هذا ال tongue، شوف ال tongue، هاي base of the tongue، تسوي لي ال fold بيناتين ال tonsil هنا تكون شو نسميها؟ Palatoglossus، palatopharyngeus. اذن هذا pharynx، naso oro laryngeal pharynx. ال buccal cavity ماخذين؟ اخذتوا oral cavity، ال palate وال floor وال roof ماخذين ال vestibule، هذا ال vestibule وهذا oral cavity proper. زين، هذا عندك شوفوا هاي ال mylohyoid muscle، this one، هذا هو ال tongue. نشوف هنا اكثر يجوز، هذا ال tongue، هذا ال epiglottis. زين، هذا sublingual، لا sublingual. فاذا هذا هو ال roof of the mouth، هذا floor of the mouth، وال lateral wall هو ال teeth ذني lateral wall. لا عفوا، هذا mandible، عفوا نقول هذا mandible اللي هو هذا، بس ال teeth هنا مشيولة هنا، هذا وهذا mandible. فاذا هذا هو ال cavity proper، شوفوا هذا هو ال cavity proper. بعدين هاي mylohyoid muscle، هذا ال tongue يسوي لي ال floor of the mouth. نقلب هاي، اي هاي mylohyoid muscle، وهذا mandible، هاي buccinator. ال nose ما اخذتوه بعدكم مو؟ اخذنا. اخذتوه؟ ناخذ كل سنة. ها؟ ناخذ كل سنة. لا مو تاخذ، بس احنا تعرف ايش قد ما ماخذين شغلات، ما ماخذين، يعني بقى بس ال nose، خلي ال nose، خليه على المختبر نجي ال nose وال orbit، okay؟ ولا كم تأشيرة من ال nose؟ ها؟ أي المختبر. شلون؟ كم تأشيرة؟ لا هسه خلي ال nose حتى لا تدخون. بس انا كنت لا. هذا ال tongue، هذا ال tongue، هذا tip of the tongue، هذا dorsal، هذا ال frenulum of the tongue، هذا genioglossus واضحة، وال geniohyoid، هاي geniohyoid، هاي genioglossus ال tongue. هذا هو ال soft palate وهذا هو ال hard palate.